Estadu garante no promove direitu moris di'ak ba povu, tuir espíritu Konstituisaun RDTL. Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira de Carvalho hateten ida-ne'e iha semináriu internasionál loron ida iha Dili, tersa-feira semana ne'e, iha salaun Unital Dili. Semináriu kona-ba papél desentralizasaun iha aselerasaun dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Tuir Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho, Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste define ona objetivu husi Estadu atu garante no promove liberdade fundamentais sidadaun sira-nian no direitu atu moris di'ak no direitu atu hetan fasilidade públiku. Hakarak relembra fila fali sira hotu iha fatin kmanek ida-ne'e katak ita-nia Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha Konstituisaun ke previstu iha artigu 6, ne'ebé mak define objetivus do Estadu. Entre outros, mak hanesan sira ha'u temi. Objetivu Estadu nian iha artigu 6 iha 10. Ke orsida husi habadak ba rua, mas ha'u lee buat ruma, buat balu ba ita iha ne'e, para ke ita bele entende saida mak objetivu husi Estadu de Direitu Demokrátiku. Entre outros, husi 10 ne'e ida maka, objetivu Estadu nian maka garante i promove direitus i liberdades fundamentais sidadaun sira-nian. Direitus para atu moris di'ak, direitus para atu hetan fasilidades públiku sira hanesan eskola, estradas, direitus para ke atu inan-feton sira labele la'o dook ba iha sentru de atendimentu públiku sira hanesan postu de saúde no sentru de atendimentu sira. Iha sorin seluk, Magnífiku Reitór Unital Florindo Pereira hateten, desentralizasaun iha aspetu pozitivu barak, prosesu dezenvolvimentu no direitu demokrátiku. Dezentralizasaun barak mak hanoin katak ne'e Ministériu Administrasaun Estatál nian de'it. Padahal nu'udar governu ne'e, ne'e governu nia programa. Entaun ministériu hotu-hotu, povu hotu-hotu, instituisaun Estadu hotu-hotu, privadu, universitáriu hotu-hotu iha responsabilidade atu nusá bele suporta, fó ideia, fó hanoin ba ita-nia programa desentralizasaun bele la'o. Tanba programa desentralizasaun ne'e atu hakbesik ou partisipasaun povu iha dezenvolvimentu nasaun nian. Entaun, husi nasionál entrega ba munisípiu ou distritu ou nivel lokál bele hala'o partisipa iha governasaun. Nune'e desentralizasaun ne'e responsabilidade ministru hotu, la'ós Ministériu Administrasaun Estatál de'it. Nia dehan programa desentralizasaun hakbesik partisipasaun povu ba dezenvolvimentu nasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.